Ka office Deputy Commissioner Lengbao Subdivision Office Hapatan Kama Civil Subdivision Kalakot ginong alam kay Mas Oyong Lamban Uba Neroshore Timung Naga bentaban sedang kejing tibnya halau kejing jasa asyo jong nurang ba agi pudet katanat forest ke Asam ke belajar menakalai putri unaitung arajar arpusan La ban kedau bahakalai putri unaitung arajar arpusan keladon kejing jaha kesnong haga jaka kapot kejelam Megalaya bat Asam Agaro Bangga Amreng kabahap apok ke Mas Oyong Asnat Raj Nongwa Mautamur hag distrik Libhoi Aga bagi pudet ketenat forest na Asam kila syo yau ba Neroshore Timong adu gula mensau bat jingam kamet bat kedur kemat Da kemensiam ke basngokya bat snodiau halau kejing sya iben kibriu basyong hag jaka kaput kibriu nak Asam Nakaliang kinong ilam ke Mas Oyong Asnat Raj Nongwa Mautamur yu ujor halau kena kejing ja syaka National Human Rights Commission Badhalo kini kenong rem la bathai ke office jong Deputy Commissioner banti benia ahlo kini ke jingja. Hadian badap ikendo ya USDO nakaliang uba Rasdingwell Thaba ucaman ke Mas Oyong baduba PL Thaba lengdo ke Mas Oyong. Kelito bahalor kini ke jingja ke basngosi ke baja pesai ki beriau jong kini ke jaka. Kidap da ke jing sosi ke bakrau. Lapen pauru badai halor kini ke jingja wakum ke hima kamla bancu syong bat sngapjar. Neklem deshim kia. Kumtaban penyo ekohok long beriuman beriuk ke ujor syaka National Human Rights Commission. Syusyuru kila pentip bagani ke senjam, kabakum kedok sai ki weipat ki hima, ki rat ke jaka kaput, bakim day ban syusyanya, tanghi ki bor sorkar penyo ekohok. Namarkat ba, dan ke jing syaban ben ki beriu ke jaka kaput, ke syukut na ukumtur, penyo ekohok. Kumta kila kumturu bagi bor penyak distrik Keribhoi, bakin lah ban pendap begini kakam, hakapor ke babiang, dan ke babendrap ru, bagi jing toket dan pendap, hapok syibenai. Jak ba NBC jak lot khoi DC bapli le la jak kena lam ten poi se tengi ke himang yen raba ngem sal ya ban mi sakmat ban wa kilat ki ba kham khrap kata kalong ban ni penbor ngi begin ya chapoka National Human Rights ha menta kawan ngono ka jing hukum ka jing betha na po Delhi National Human Rights Commission yau DC bo un pendap ikane kis hapo sibnai sautaya within 4 weeks time has been given to them to complete this case. We have full evidence enough to show that this Assam forest has assaulted our people. They beaten like an animal. They threaten them. They harass them. Even they are trying to deprive us also. Kata ngidan full evidence ke baki, ngidan ke video, ngidan ke dor, ngidan ke slip rawai bar khoi ki balat ya astal bar khoi. Ngidan. Khublai sibun kasenjam ka bagi shim nak himal sekane kadai nuksa. Kumbajia po block 1. Kamu kerok setiap sangot tok city Home Minister meaning nothing. Mendan cuma. Kani kan uksai ki briu ri tak ti tang pisok ngi kawang sapok kan National Human Rights. Yap kat sangot pin pi chusngap. Tekane ka deka jing sekum ka nuksa. Baki we ki hima ki doloi dak burom. Ne sekum ka block 2. Ba sya kem la sya le khoi tu khoi. Mendan bo fai ka de sapok National Human Rights. Tekane ka deka jing khang ka bo pli kai. Ka deka juk rusai mata stang sudah kamel la biang layat. Dan problem dalam lagi kami lihat ini kawak nak kami lah dah. Tegane kadai kerusakan bagi di pensiemik senjam ban pani bagi long try ke jaga. Takadau nginam alat sir ke jaga jok Mas Oyong bahkan lek sa Asam. Kumdong sinsyar da kabasung khiang yuan lang hang ne. Namata kata ka jingjia kabasung si kaba kum baletu la panisha syakmat bagadon ke jingsya le ben ke jingsya ta jogibri ke jongi ne hima ka jongi. Iwan hang ne bini kendu USDO civil jong kapathar khma hadin dingla ai katu ka petition syaka National Human Rights Commission kaba I penpau ke jing sungkhia kalong na kalyang jog hima bantip iki kun ki hajar kin sya le ben lane kin sya yu roj ha kita ki bar ong ki bri ke banabar kam tame ka Assam Forest tengi penpau ke jing sungkhia iwan lang hang ne kum kinong sinsya jong ka hima hi barok away iwan lang ki menteri kiling dora ki bede ki klik do sinsar jong ka bani shem ne kane na bar ngidon ke jing sngukya bar ka jing ta ia ka hima ka jongi lara ki ta ki baong no tu ki bri ba shong ha ki border area kinsha le ben ha ki weipat tengi penpa ko jing sungu ro abang ya keren bad USDO civil pathar khma subdivision ular ban chim khia ye kane bangej bakata ka kam kan long ro kaban yo ya ka jing shisha bakai kabakila le kamot gi nakaliang jok hima ipan pa bangidon ka jing kit kri lang ya kata kabanta
But hakajing ekren mene ulak ular ban sim kia ikan ikakam, but ulak ular ro benyalek spot. Aka aku tarik, saya tarik ni saya penbej long ban ajik tip ini, ya kata ngin saya lek dang syata, but kai baro ngingai ikmilenti. Ya kajing bisar kabohok, bari kajing sisa baro kabodon hangta. Mangi sutu bun sin abangi ya kabayadai baki kamai. Isutu kau dugwan kau kadon kau wei pagwei ka an na pata kanu ka kam kes. Nakatagadaw ngi sutu ba kadon ka an nakamenta kiduk kisuk kadon ka an nakamenta kitu ki rangli ki juki. Baka National Human Rights kadon la ka jong ka an nakamenta jong kitu ki brio nakamenta baro ki brio. Nakatagadaw ngi sutu baka ni kam kadai hi bangin ya sejrong. Nam taban yo kijing bisar ka bohok.